Dai, Renzo! Dai, dai, bravo, bravo! Io sono in mountain bike e bianca. Eccolo! Dietro, bello. Lea. Bravo, bravo, bravo. No, ti vedi? Vita, dai! Dai, Tania! Su, dai! Vai, vai! Dai, Ricky! Ma è possibile? Dai, socio! Se buta per tera, che calci de punizione come leader, guarda che brutti che Mete che anca sie, sete. Dai, calcia che te dà rigor subito. Sali, sali. Magari lo sbaglia, eh. Io lo para. Io. No.